väga paljude inimeste kõige suurem õudusunenägu on proovikabiin. See väike armas putka, mille ette tõmmatakse kardinad, sa lähed sinna sisse ja sa kohtud ise endaga. Tegelikult on proovikabiin kõige kiirem testimisvahend, kui kaugele sa oled jalutanud oma enese reaalsusest. Seal saate teada, kui kaugel te olete. Mida suurema šoki te seal saate, mida rohkem te endast seal välja lähete, mida rohkem see endast välja minek teid nagu häirib ja veel pikalt kestab, seda kaugemale olete te ise endast jalutanud. Teil on peas, teil on kujutelmas, teil on kujutluspildis mingi ideaal, mingi iluideaal, mingi perfektsuse ideaal, mingi täpsuse, mis on ilus, mis ei ole ilus. Teil on mingi kujuteldav ideaal loodud oma peas ja te hoiate sellest nagu kuidagi nii kõvasti kinni. Ja see ei ole reaalsusega kuidagi enam seotud. Kuidas te saite selle pildi, selle kujuteldava näilisuse sinna, et mis on ilus ja mis ei ole ilus? On sellest, et see on hästi sügavale arenenud kretism, väga sügavale arenenud kriitiline meel ja eeskätt hästi tugev sõda iseendaga. See, mida te valisite endal siia maailma tulemiseks, see ajastu, see keha, need silmad, see suu, see nahk, see pikkus, see sugu. Te olete selle kõik valinud. Te olete selle kõik ära valinud. Ja siis te kehastusite. Ja nüüd siin kehastudes teil ei ole see meeles, mida te olete juba kord ära valinud. Ja siin kehastudes ühiskonna loodud turundus massipsühoosis on loodud meedia poolt ette loodud kujuteldav pilt ilust, ideaalist, perfektsusest. Ja te üritate nüüd sellega kuidagi samastuda, selle turundustrikiga loodud idealismiga proovite samastuda. Seda söödetakse teile ette raadiost, telekast, ajakirjandusest, absoluutselt igalt poolt. Ja kõik see soovib ju midagi müüa. Vahet ei ole, kas riideid, kreemi, trennitarvikuid, spordiriideid, naha välimust, kosmeetikat, see kõik on müügi eesmärgil. Aga teatavasti selleks, et müüa, ei valita enam ju vahendeid. See on ammu inimese päris olemisest jalutanud väga-väga kaugele. Ja see üritus kuidagi meeldida, et kui ma nüüd natukenegi meenutan seda ajakirja peal olevat pilti, natukene meenutan, siis võib-olla ma isegi natukene meeldin. Aga mitte endale, vaid teistele. Ja proovikabiin on selline kõige kiirem ja lihtsam testimine, kui kaugele te olete ise endast ära jalutanud. Proovikabiini minnes saavad kokku teie kujuteldav illusioon ja reaalsus. Kuidas saab niimoodi olla, et inimesel on käed, jalad, keha, kael, mõistus, pea ja ta läheb proovikabiini ja ta saab sellest šoki? Kas ta päriselt ei ole kursis inimeseks olemise kõige lihtsamate rõõmudega ja rahuloluga. Ja kui see inimene siis lõpuks selle trenni ja selle dieediga ja selle miskiga saavutabki nagu miskit ligi lähedast,
siis ta ikkagi ei ole rahul, vaid tema rahulolematus veel rohkem kasvab. Miks küll? Sest et see kujuteldav iluideaal ka kasvas vahepeal. Ja see on nagu selline paradoks, et sa ei saa mitte kunagi seda kätte, sest et sa jätad endasse kogu aeg selle, et sa ikka veel ei ole rahul. See on väga ebatervislik olla endaga mitte rahul. See on väga ebatervislik. See on kõige ebatervislikum asi maailmas on olla ja rääkida oma kehale, kuidas sina ei ole rahul oma juuste, oma naha, oma kortsude, oma voldike siin seal ja kuidas sulle number 36 ei lähe selga. Paljud telesaated, raadiosaated, ajakirjandus on üles ehitatud hüpnoosile, ehk siis, et masse hüpnotiseerida, et panna neid midagi tegema, mis neil on vaja, et sina tarbiksid ja teeksid. Seega suurem jagu välispidisest maailmast mõjutab meid läbi sellise fokusseeritud hüpnoosi ja et süstida meie sisse need kujutelmasid ideaalsusest, perfektsusest. See sama illusioon kujuteldavast iluideaalist, kujuteldavast perfektsusest on hüpnoos. Ja see kõik selleks, et sinu elu üle võimutseda ja et sina seda kõike tarbiksid, mida neil on vaja siin tarbima panna. On olemas välispidine hüpnoos ja on olemas ka inimesed, kes panevad ennast ise sellesse hüpnootilisse iluideaalide ja perfektsuse tagajaamise sellise sahelasse. Ja alguse saab see ikkagi välispidisest hüpnoosist, aga inimene omastab selle ära ja teeb seda hüpnoosi endale ise edasi, igapäevaselt. Ja seega see sama proovikabiini šokk, mida sa saad, ongi see, et sa tollel hetkel korraks äratatakse siind hüpnoosist ülesse. See minut 2-3, mil sa saad seal sellise šokki, see ongi see, et siin äratatakse hüpnoosist ülesse ja sa saad teada, et sa oled seal nagu kaua viibinud ja see on sinusse väga tugeva jälje jätnud. Üleskutse siis selline, et ärgake ülesse oma hüpnoosidest, oma mõtteideaalmustritest, kuhu te ennast üritate sisse suruda ja te aegajalt elu teid viskab sinna, et te ärkate sealt ülesse ja tunnete tohutult ebamugavustunnet ja rahulolematust. See tähendabki seda, et kui te kogu aeg oleksite ärkvel, siis seal ei oleks rahulolematus, seal oleks elu, seal oleks elamine, seal oleks lihtsus, õnne, rõõmu, naeru, täpselt nii, nagu see hetk on. Aga hetk on nagu oma ette, teie illusioonne kujutelm on oma ette, te olete selles kujutelmas ja aegaalt te ärkate sellest kujutelmas sellesse reaalsusesse, saate siin šoki ja siis lähete tagasi sinna sellesse kujutelma, sest et seal oli kuidagi nagu miski oli seal, noh, ligi lähedane sellele kujutelmale, mida nagu sulle nagu väljas poolt pakutakse, kuhu sa peaksid mahutama, et meeldida. Sest me kõik soovime ju meeldida, olla meeldivad, kellegile meeldida. Me soovime, et me tähele pandaks, me soovime tähelepanu saada. Aga tähelepanu kui selline on see, et ma olen lihtsalt olemas oma enese tähelepanus, kohal olemise tähelepanus. See on see koht, kus sa oled päriselt olemas. Kujutelmades ei ole siin päriselt olemas. Nendes kujutelmades on lahe rännata, rännakuid teha, unenägudes olla, muinasjuttudes olla selline. Aga reaalselt ärgata ja luua oma reaalsus muinasjutt.
luua oma elu muinasjutt oma enese ärkveloleku, teadveloleku reaalsusesse. On see mõte, mis ma soovisin selle saatega teile öelda. Ja nii lihtne see ongi. Tulla kohale oma enese hetke, sellesse hetki, mis on siin. Siin hetkel on praegu ainult need kõrred ja need meelespead ja see Mailis, kes siin istub selle mikrofoniga ja see tuul, mis tuleb ja see päike, mis paitab ja see suvi. Ainult see on olemas, mitte midagi siin muud ei ole. Siin ei ole mineviku, tuleviku. Siin on ainult see hetk. Ja mul on siin hea. Kas sinul on seal hea, kus sa oled praegu, kus sa vaatad seda videot? Kas sinul on seal hea? Ainukene rahulolu, kus sa saaksid oma rahu ja oma õnne ja oma sära ja oma loomepotentsiaali leida, on see, et jalutada tagasi oma enese reaalsusesse. Jätta see raadio, telekas, ajakirjanduse pildikesed, mis on kõik absoluutselt müügi eesmärgil ja töödeldud. Jäta need kõrvale. See kõik on manipulatsioon. Väga tugev ja kõrge manipulatsioon. Jäta see kõrvale. Saa tuttavaks endaga, oma kehaga, leppida oma maailmaga. Jah, ma olen naine, ma olen üle 40. Jah, ma olen selline. Ja siis see keha, kellele sa räägid iga päev seda juttu, kuidas see keha sulle ei sobi, see keha läheb väga haigeks. Ta kaotab jõu, ta kaotab energia, ta kaotab tahtejõu, ta kaotab sära, lummuse, ta kaotab loomevõime, ta läheb ära sellisele ellujäämisrežiimile, lihtsalt süda käib ja kopsud veel hingavad. Ja kõike ülejäänud sa teed läbi kannatuse, sa teed oma trenni läbi kannatuse, sa teed oma dieete läbi kannatuse, sa teed läbi selliseid riideid valides sättides läbi oma kannatuse. Sa ei tulnud siia maailma kannatama. See ei ole põrgu ega kannatuste. Et mida rohkem ma oma keha ja oma hinge nagu läbi kannatuste vaevan, et siis ma läbi kannatuste jõuan oma paradiisile nagu lähemale. Ei, paradiis on praegu nüüd ja kohe siin samas ühtlase kihina olemas. Ainukene mõttemuster, kus sina asud, on sinu ette söödetud illusioon kujuteldav maailm perfektsusest, mida pole olemas. Sest et kõik on erinev ja eriline. Oma enese ilus. Oma enese ilus. Teist Mailist ei ole olemas. Teist sind ei ole olemas, kellega sa saaksid ennast üldse võrrelda. Seega, ole sina ise. Ja sa ei peagi enam mitte kunagi võrdlema ennast kellegagi, millegagi, mitte kunagi. Ole lihtsalt kohal. Ise endas, sellisena nagu sa sellel hetkel oled. Ja küsimus olekski siis see, et mida sa sellel hetkel kõige rohkem nagu teha tahaksid. Mis on see miski hea, mida sina praegu sellel hetkel kõige rohkem teha tahaksid? Mina tahan nüüd minna päevitama, suvi on, jäätist sööma. Ja nii lihtne see ongi. Minu jaoks on see siin paradiis ja ma tulin seda siia tähistama. Et siis lõptulemuseks on see, et me oleme paradiisis ja me tulime seda siia nautima. Lubada endal kogeda neid uusi värve, uusi riideid, uusi toite, uusi maitseelamusi, uusi jooke, uusi kokteile maitsta, uusi inimesi, uute sõnade, juttude, ideedega. Lubada kogeda ennast läbi erinevate kogemuste. Ei ole olemas õiget või valet, proovikabiinid, õige ja vale, kas peegli või valgustusega. Vaid pigem on see, et on olemas,
kujuteldav illusioon teie peas ja on olemas reaalsus. Kummas te elate? Kas kujuteldavas illusioonis, fiktsioonis või tuleks kohale oma enese reaalsusesse ja õpiks nautima oma enese reaalsuses kohalolu ilma hinnanguteta? Prooviks!